Wierny pies. Koletoszka rosły gęste lasy bogate we zwierzyna. Jeden ze książąt do polskich wybrał się do tych borów na gun. Gun się udał. Służba znosiła już ubite sorniki i chazoki. Wszyscy radzi byli, bo minca styknie na długo. Książę, urobiony gunem, legnął se między paprocie pod brzimym i usnył. Wachował przy nim pies. Na roski ze młodnika pokazały się dwie dzikie świnie i kalupym pogoniły na księcia. We służba, keby pieron szczeluł. Nie wiedzieli, co poczuć, i nowierny pies skoczył i ciepnął się na dzikie świnie. Larmo obudziło księcia. Pogryzione świnie uciekły do lasa, a pokrwawiony pies doczołgął się do pana i umrzył mu na rękach. Pon poślimotał się nad swoim psem, kamratem, z którym bawił się jeszcze za bajtla. Pochowali psa na polance pod brzymym, kaj ksiunże się zdrzymnął. Jak pan przyjechał nazod Zeguna, kozął w lesie wybudować zumek i osada toszek, to skuli tego, że takie miano miał jego wierny pies.